Chumo rigereria moroberio bugosangereria ebirengererio nigo bono oikiranigwa asensemo ibunge ya Kitutu Church South County ya Kisii bagokwana chinga kicho nigo bono babodiria magendero ao aikiranigwe namono bwagachi bwechi skuru chipara okubekerwa amache estima negatie binde binge banyana boni nigo bono bagokeire gatia magendero aikiranigwa asensemeyo akoragwo no mujumba bo mushimiwa Anthony Kibagendi Bunenjereyemo yogoikirania obakoreri imeye bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nigo moroberio bugosangererirwa kwebirengererio oikiranigwa bagokwana ababwatani korwa service ya NGCDF nigo baerera ekirenga kiabo korengana nemiroberio ya serikali lero twaliwe around our wards what kaneli chiko lirule se under NGCDF Act to kusangelia maoni kurwa sawa wananchi on the priority areas pata konyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police post. Haya wananchi lichi ku provide singa wananchi na ubako wa maoni any project which to implement lazima usiki authority kurwa wananchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects ya NGCDF. Asensemende nigegati yabamenyabo bagokera ogoikerania kwa magenderero anene okubekerwa gwestima amache aseboigo bagania koroserigwa chibara elio obosombi bobe bokorobigwa aende egento ndairane bya somugambi yo minto kebagendi bya ko batomagocha mumanyo bakuto bwate egente getangani yasa tokoreye stima twanyorire bya mono muna mwateba amache muna mwatatebi twatebire bya mono according mune birangere bya serikali bire ngora chincheranchire to bwatega eyameti jete abantu kianda baitabete oyo magotokania Kibagendi ninje morore officially munekilani elda nonya nabo nigo bagokera omoroberio yo asebane kebuna chinga kichinyinge babire bakorwa ebirengereri byabo nabo igoni gegetambukero kyabere kwimukigwa no mubunge Anthony Kibagendi oikerania amagani yabo nake no moroberio yo kwabantu bamiento bachira gase wodi etanyakwe ase nseme ya kyoge yabera omoroberio muya abantu bamiento babere bakorwa ebirengereri byabo naende yabera omogoko mono ase eng'encho kirenga kitwabere tokorwa ebirengereri ebinto tokoboria iga ase wodi eto ngocha bire biekerana igo togwakera omojumba eto Mheshimiwa Anthony Kibagendi ng'ambia mono ase emeremo agenda togotokorera ase constituency. Kerubo Frida, Ensoko TV. Maiga yekiama kia gisiasa gia Jubilee